Listo, entonces, si tienen chaira, les voy a enseñar también a usarla. Pues la tienen que coger obviamente con esta mano y yo siempre uso la chaira hacia afuera, no hacia adentro porque es muy peligroso. Entonces, tiene el mismo principio del plato. El cuchillo más o menos a 35 grados y lo van a pasar por toda la hoja de la chaira. Listo, por un lado, luego por el otro. Por un lado, luego por el otro. Por un lado, luego por el otro. Con el filo mirando hacia afuera. Hay gente que lo hace así. A mí me parece un poquito peligroso porque si uno hace un mal movimiento se puede cortar. Entonces yo siempre lo hago hacia afuera.